Sono leq ku adeq no. Leq ku adeq leq, oh, leq SD no. Bareng batur-batur. Jurit baru. Parek ide meneq. nih. Daripada PG. Ndeq kenyang. Sengaja tuh. Kan aku minta CD jembalku. Dia masih kecil. Gede-gede semua udah kembali di nano. Bagian mbe meton? Nih bagian jurit. Jurit baru. Oh, aku secara langsung kok. Oh iya, macam kan ngelemok. Kurang pemandangan penting, aku bersih kantongnya kena. Ijo-ijo nah. Bareh. teketup malen, lendut. Barang teketup, itu lendut ya aku. Sibuk ngedit lah pada malen kan. Makanya si seru tono, makanya si gawe lendut. Oh, apa ya? Mantap. Ah, lagi kecupang. Bagus. Peluncuran siaran langsung YouTube. Waduh. Bares lah. Oh, kita aku. Kita aku tetep naraq tabukan. Ya, anu girang posting. Rodi dan Jul. Dia girang orang di Facebook, di status, anu-anu lain tuh. Masa? Astaga, tetep lebih serius. Anu, minggu yang lalu, 2 minggu yang lalu, 3 minggu yang lalu, girang jelo udah kosong. Kemudian kita di petak putih. Masa? Oh, iya. Lalu dateng bantu. Yuk kan ambil gambar. Halo. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Kegel malu, malu. Ah, malu. Aku coba siaran langsung sekali bejango mule tiga aku. Aku kita penontonnya soalnya. Nah, udah klub-klub mah duit. Ini pira, pira? Pira? Oh. Apalagi ini channel YouTube, wah, monet kan? Iya. Buat 3.000 lebih. Jurit Baru. Jurit Baru, Kecamatan Pringgasela, Kabupaten Lombok Timur. Oh. Kan. Tutungang aku. Ndeq ku tao ade ndaq anu ni. Tapi ya, ini tuh kembali tuh. Tapi, tapi. Selalu dateng. Kadang-kadang kecene 50, 100. Turun, turun taek. Nih, para konten kreator. Nih, para konten kreator Ahyar, Damar, Putra. Dan ini ketua remajanya Pak San nih. Halo, halo, halo. Langsung wah terus wah dendeq araq dot-dotan. Oh iya. Terus, terus. Jangan. Masih jalan, tekan itu terus. Terus ah, masih je ndaq araq PG, ndaq araq fotografer masukku. Kayak nyuruh kadang-kadang dot kance macet. Terus, terus, terus. Ndaq araq fotografer masih je. Kan dia nyewa. Melihat kita diri kan PG po, kan dia. Tidak. Ndeq ku melengaq sai-sai ampun ndeq ku ngilang ite. Apa ini, bilang-bilang aku dulu. Ya kan. Astaga. Apa Iwan ini? Aku siaran langsung ini, kan one. Siaran langsung. Halo, sapa dulu? Ini remaji Dusun Sepolong nih, Jurit Baru, Kecamatan Pergeseng. Dua Sepolong. Dua Sepolong. Halo, halo dulu, hai, hai, hai. Dulu. Senyum, senyum. Oh, iya lah. Ayo kita kan Mustafa. Tolong lah. Wah, engan one lelah ya. Alah, jam 7 kita. Abana kenjelo je, abana kelem je. Jelas nih, berarti kita lele nih, yo. Sambil bekece, wah. Halo. Kece dulu, halo. Sapa jadi sapa? Dadah, dadah. Dadah dulu, Yon. Dadah dulu, dadah. Ami. Terus, terus. Dadah, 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 dadah. Ada aja. Pantul side sedengan. Makan. No, rokokku no, neno anu. Udah kena itu. Ke andut kance tino, dasar montong. Yo kan, ide bekeleman. Uleq ah. Ah, parangku masih. Ah. Nah, halo, nah, halo. Halo. Halo, nah. Halo. Barang ku araq tamu juga. Araq tamu atau ndaraq? Oh, kan lengkap alat musiknya gitarku. Rodi kecil-kecil girang mostingnya gitu. Halo, kenapa? Halo. Halo. Halo, dadah, dadah, dadah. Mantap. Hadir, senang hadir, salam. Be kamerane yo. Bait dia. Anu batur singgah. Kan telat media. Ada juga kali, lanjut secara langsung ini. Iya ke video. Masih jelu. Wah, lelah tuh video yang selain wah. Tukang video, ke video kan aja. Mbe di? Yo kan dia pulek wah, kan amaq anu no. Oh, amaq. Tuh amaq si arane, si mokoh-mokoh ngereon no. Cantik. Rel kereta api. Hah? Aku fokus siaran langsung dah nih. Aku mangkel segong nih. Oh, oke. Nah, Kak dulu. Hai, hai. Hai, hai. Girang Semel manjuran aku. Nih, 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 kan ini. Ardian yo. Nih, Po. Yang kan one ini kan aku siaran langsung sengaja. Apa? Dadah aja dulu. Anu, video. Kula sengaja. No, le mudi tuh, nah. Kira lo ngejob lo gabung, oh. Wah, berulang kan amaq si arane mokoh-mokoh no. Oh, bertule. Atau ndeq milu ke amaq. Duh, si arane si mokoh-mokoh tukang reon toaq. Oh, no, semua isene. Ya, pok yo kane. Ya, ya, bekeleman malah kan. Iya, kan. Asal apa dia jauh anu no. Aku stabil kan ini. Udah kan, udah keteger-ger aja. Stabil ya. Kurang bener-bener lang, kok kurang, kurang. Benar melen gede itu. Melen de video maksudnya. Melen ke video, ngono, wah, udah tahu bae ndeq anu, kesempatan tao bae ndeq video. Sekali waktu, walalah pengantinnya ke video nih, tukang video, ke video karena itu kenangan itu. Oh, teman. Ding, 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 ding. Oh, mau apa? Share aku yang di mana ini kebuka. Gue waran je, dari mana dengan lu? Slow apa gue? Konsisten. Sekarang kete, anu. Sesuai proses. Iya. Dengan dah butuh suwe waktu dah. Pira bulan lah? Tuh, sang adikku, sang setahun adikku aku ne sugul. Ya setahun ya fokus-fokus sang setahun. Setahun. Ya setahun apa pokok setahun kita apa sugul ya. Nih paling sibuk pokoknya, paling repot pesan. Jurit Baru. Kecamatan Peringgesela, Kabupaten Lombok Timur. Baret ono. Ini. Ada milu. Pak. Halo. Kan ada milu. Masuk, Bu. Oh, bunda. Mulai dari sinyal. La ilah. Kenyang jamaq. Awang ka. Bobo, bobo, hai. Mbe otak acara bro ni? No, semai sana. Ke ndaq araq PG ne, foto ang sekali yang pekirimang pengantin ne. Kalau Jul, lo Rodi ndeq mele media. Be yang foto adeq. Oh. Ampoq wah kane leq adene ndah. Be yang gratis. Nah. Leko adene tebeng ndah. Oh, ya bueq. Oke. Oh, topang ini ada foto-foto ini. Tapi ini baliknya nih. Oh, di, tapi kan, oh, kade kan di? Nah, aku ada nah ini. Bawah temu langsung lah. Oh, iya, stop. Oke. Sebentar lagi finish. Tuh, lihat kuadenya di SD. Sebentar lagi finish di pelaminannya di kuade, di dekorasi. SDN 2 Jurit. Tuh dia kuadenya nih, kuadenya di SD, di sekolah dasar SDN 2 Jurit Baru. Nih kuadenya nih. Udah finish, alhamdulillah. Alhamdulillah udah finish. Nih kuadenya nih. Nih kuadenya. Terus nih. Nih kuadenya udah finish. Nah, dua dulu apa nak dua? Nah, dua dulu, nak. Kita lihat gendang beleqnya. Ada video. Oke, terima kasih. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Tuh, Pak Ding. Bubar, bubar. Bubar, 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 bubar. Terima kasih sudah menonton. Terima kasih sudah nongkrongin, sudah bergabung dari tadi. Udah 1 jam lebih. Terima kasih atas partisipasi, inilah keseruannya. Terima kasih banyak. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.